harit lepo, lasi harit lelo pulote ne hadak ason ason arjuponpo dei. Lasi nanglangnon, je non first abangke dak, kosonlo, itum a-senior pastor atum ari si plapo, lasi non ne nangpaklangpo mati didi, nanglangnon dei. Ya. Okay. Non rit bang, rit mane lake jo sa ta sa ta daksi klemponlo. Jo ha lake haithang longlo. Ta dhora lo lake jo. Thesut heroilo jo. Thesut heroilo. Mane bang, rit la sori ke ningkan kethom lo keklem la. Ya, ya, ri si ningkan kethom klemdet. Jo. Jo, theso, dak si theso akrim lo. La mo jongsi so theso ke nangthepaklo pulote, dak Dipluso havar abangke, theso abangke kalang. A-factory sitame khuli melo lapu-an ya, jo. Ningkan kethom lo. Ningkan kethom ta laso asok kopi ning thot ta jo ha anampi ateng jo. Mang, keklem ponthu. Theso arong ta ha ke-iho ke ne ta nangpanon lo ke adidi vet. Ta nong jo la-an the jo. Nangtha. Ave, lapu abangke abari kethe lo ho. Lake non kanvang ta kelik bom abari lo. Lasonsi, pu Dipluso havar abangke, kam keklem lake sok ta klemponlo, theso ta klemponlo. Lapu aling anta theso saise lo. Kove ta iponlo jo. Jo lapu alon dopik no pen dak Mendu along so alanglitum ke, daksi chotun chodanglo, kai kehe tame o-e pinlo. Jo lason thangsi ilitum, ladak neli kepudamji pu abang lalo, ilitum abangphutin setame ilitum kaprek kaprek kahelo abang chongdat dera hedi. La emethang alongle aphelang along hedi. Kopisi nangli longle along keme ma? Theso punon, anaros punon, mate, thengpi arong punon, segun punon, robor punon, chek punon. Ajar ason setame hedi, klempon nangpo. Labangso rit ajai along abangke, pine chek abangke lake ningkan isi pen ningkan hini pen anpar ke dak rit klem longle-edet pen hedi, mane khailo pulote ajum dokok jo setame. Theso pini ne abangke lake, ningkan phli ningkan pho setame klem me labangso rit along. Anke ladak rit klempon bomlo pulote anke, ajar ason ta longponpo. Non jo alanglitum setame di ramlo, di ne nangpaklang-etpo. Ramlo, ningkan kethom ta soselo. Mane aphrang ta angnam parun-etlo lapen aputhu alangtum klem blotlo. Lasi, jo hen ta abangke. Lasonsi klemponlo si ha nampi nampi dambom abangke itum non akai abangke itum ke, reng un-e chotji. Lasi kedamtang ha koko atum tame kheti klem akeng munpo sok arong vangdong lapu-ansi sai tikilo setame, ajo adap kangthang angbong, avoi ku abang latum ke harit le-etlo. Jo la-ansi sai tikilo setame pini arni Karbi arat ove kimi atum aphan, koson ho. Isi asarvai kepadopon pu ke thanthak klemkledetlo. Alangtum keklem ko-an ma, lake chomchepon joilo. Lasi aphi amu ta avedetlo jo. Bang an jo lapu, lapu ke rong pen kejera tovar lo ho. Jo hen ta mepikpik jo. Lake anampi pu ta kalilo lake. Rong pen la tebok helo jo, dak bari lo mati, laso homsra aling ke hem saise lo mati di. Jo hem adung si son kam klem jo. An an homsra rong kimi jo. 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 Anke dak ajat ta do jo, niman ridok so do. Anta do jo, bang lasonsi klempon ke. Hadak lang ta pakka di. Lang ta, lasi lang ta ne nangpaklangponpo hedi. Longchor alang abangke. Jo lapuson jo lasi itum Karbi Anglong ke ilitum, koson ho, kecho kerengji aphan abangke, akaprek kaprek asai abangke sai langno bo, ajat ason tame itum klempon nangne. Setame methang ari hongkep pen arnam nang-api ari hongkep pen le klemponlo pulote itum chuthai si tikilo pute. Laso sai tiki along abangke jasemet abangke sok. Sok alongsi ako kove, bithi, bithi pada bikron ta pu, klempon nangji jo. Dak abang tharmit tame, daksi sok klempon, lahai ke organics lo, bojar pen vanvelo. Di lake uban lapen hanso ta son thaklo. Jo. Lapu-ansi bang keklemponlo. Hala ke bari pi lo, atheso lo mati di. Jo. Bang ningkan kethom aram seta ajat ason ta bang mi longlo. Lasi jo. Lang seta mi son thaklo. Jo. Dak latum dak lang chosoklo. Jo. Lang ta lake ke lang ke, filter alang lake. Jo, kangbop dak ama jo. Ha nani pes nang ali puta kalilo. Dak ama si kangboplo jo. Lake, Dak ke refine, mane filter alang, filter ateng lo, mane aphi an ave. Dei, jo. Neli nangpaklang bom mati dei, jo. Kangsam suli, jo. Jo. Thangta aphi an avelo, thangta avelo, jo. Jo. Aphi an avelo, thangta avelo, jo. Jo, lapu-an si Karbi Anglong, langroi, langjeng, lapen inglong arlo alang ta kimi, jo. Iri along ta, jo, jo. Jo, lapu-an, jo. Lasi neli pini nang, guys atum, pini neli labangso channel along kelang atum an, Karbi Anglong adang atum an aphan kosonsi itum kerengji aphan keklem pon aputhak alam si chethan pon nang, jo. Lang setame dei neli ta junpo. Lang ta pini, pini men ahak ko ajat avelo. Mene hedi. Pini ringver, ringver alang ason athak bate lasonsi, kopulo ho kepudam. Mane type alang, pune pune dei, dei ke puthek kedelo, inglong binda mate. Song alilo, jo. Men ai pehi pehi ave. Jo, ingsam do. Jo, lapuson jo, lasi. Pini labangso neli channel pen nanglitum aphan paklang pon kalang lo, itum Karbi Anglong along, alongle, alang asontin setame itum ke mane ingthirjir. Mane mesen, jo lasonsi, nesi lapu-an ta neli nangpaklang ponpo. Lake lang nangpak, lasi lang nangpaklanglo. Jo. Non ahem Hemphu atum aphan ta neli arju ponpo la mo, dei. Lake halapu ke baripi lo, dei. Baripi lo jo. Hanso, paka paka, hala ke bithar chok lo, bikron archok lo jo. Halapu-an ta homsra hise lo. Ko hala hai ta ke-e tang homsra hai ke-e lo, pining ke-e ponlo. O lasi, pini neli puthot nanglitum aphan la Karbi Anglong sai kejutiki atum aphan kopipi si non kereng avarsai klem pon mo. Sok akiti det keklem chot ke ilitum tangka poisa kereng asarvai abang ke ave athe non abang ke ajat ason tame tangka si kethe pina. Tangka jongsi dolo pulote ajat ason tame ilitum nang along nanghelilo. Lapen kecho kejun aduk detlo. Nangtum pisi ketun lo tipi? Han ma. Jo nangtum theso kove ason ason alon athok pi-ong si. Mendu hem ta alon pi-ong si ne kevang tipi. Athang na nangvan pi mo ave mane arve nangphan pe. Haterang hem si doret lo pen ta. Lasi anche lo ma. Ba dawai tingki ta bitan bo. Jo, ke. Jo, pan ahan ketun he. Ningkan ko-an pulo tipi pen ke than bom ke ningkan kethom pusi than un bom. Seta menang tuwe klem tang abang ke ningkan ko-an lo dak hoi klem. Ningkan thom ta susi lo ma pen ne kethan un ma ningkan thom. Ningkan thom la. Ningkan thom di. Ningkan thom si ekdom. Kove homsra ta elo di. Jo, ne nangpaklang atpo. Pu, anda jo. Jo lake hem ta lo, hem ta domepik ye di. Jo, ke mendu. Jo lason sasing ke he rong adung mati di, rong adung ta jo. Lake ningkan kethom arit pu ke chi tinte pin la sok ta jo kemeso kali jo. Nangpaklang atpo latum la-an adang kethe di. Ha lake hidi lo mati. Ha lake rong lo mati ho. Asa ave lo jo. Puthak ta ningkan kethom lasi jo. Dawai ta ke apon mon jo. Jo, restock so do ta ke, keme susu kali theso arong jo. Jo. Lason le alon chipipo nang ho, ilitum sitame apen matha dun nang de. Hanserong dolo jo ho. Kopi ma kechoji hen paka paka dolo jo. Phurui archok paka paka dolo jo. Jo, ha pan ta theso arong sai dele. Na chok le hu aling ta jo, hapu apirthe ta son thaklo. Jo. Ha pan ta son thaklo, hala mama ri ne anta jo. Sop kove saise lo, theso saise lo, lapen lake ha lake rong lo, lake hala Dalamara pen kevang atovar lo, la tovar soding lo. Jo, hala ke hidi lo. Hala. Jo. Lasonsi keklem. Mane kheti keklem ke. Kheti keklem pute lasonsi klem nangji jo. Lake hala ta idon ha ta jo. Kove ipon lo, theso ipon lo. Jo nanglangdun et ha jo. Lasi pini la neli channel kelang atum an aphan pachinilo, lasi non itum sitame alangtum ason thaksi itum ta charlidun nangji. Okor la kheti aphan chot kali, mane sok aphan chot ke itum ke reng un-elo. Ai saso kheti ta klem nangji lapen non ason thak theso ta epi nangji, isomar aphan. La non chinghon pastor atum sitame alangtum kesar apor do. Mo pen ne arjulo mati di ke sar apor lo. Seta alang ta klem un-elo pu memelo. Sitame alangtum dojoiji si alangtum ke non tame bari bithung sitame ako klem pon bom lang. Lasi jo hemtap ta jo. Lasi ne hala hemtap angsong ta arjudampo de. Hemtap angsong pen nangpaklangpo. Ha. Hemtap karjulo de ho. Jo. Jo. Hemtap keme se kali. Kedo meso ji ma lake. Jo. Oh. Jo. Lake Hemphu atum le ho. Jo. Jo, anta ho. Rit sop homsra saise, homsra saise lo, homsra lok lo jo. Sop homsra saise lo jo. Langtha. Ho, pon tha homsra saise lo, homsra rong saise lo. Homsra lok, homsra lok, homsra lok lo. Mane theso. Theso pusi kipulo. Ho, pon tha jo. Jo. Hala ta klem bom lang. Ya, hala neli aphan neli arjumpo de. Rong ko-an tong ke-ilo ne. Ko-an ningkan pen tong cholongji ne lalo. Non abang ke, ne ta room sun non thupo ke. Oh, oh, ingit u arvi yang pa. Ya. Bak kephu lok jo. Alang ta sang joije. Non apor abang alangli, alang ke mane matha damlo, ne ik abang ke matha do je, non apor abang alang sang joi nangji apotlo seta. Kopi pusi sang joijedet ma pulote alangli ringtik un klem un ko pusi lahai klem pikanglo pulote mo, alangli mo aphi avi, osomar atum aphan abang ke alanglitum akejoi longpo pu alangli akemang pon dolo. Si laso athe ateng pen nelitum rong ko-an tong ke-ilo ne, ningkan ko-an tong keklem tang ne laso alam tha arjuna. Ona kam keklem bo. Acha lake nangrilo ke. Ne nang ningkan ko-an laso ari keklem pen ne dak chini-arlo pu ningkan kethom si keklem pu. Ningkan kethom lo ke-ik tang. Ke rong ko-an lo la nang ke-ik tang? Mati mi ke 150 yang ada dak ke. 150. Ko-an ha chiri dolo la sadak ke? Chiri kethom si do bo ko. Chiri kethom ha. Ke la hapu aber anta nang homsa lo bo. Lang lo. Lapen hapu aber la dolang bo. Hapu aber dolang. Oh. Ke la dak lason arong la thekthek amokha arong ke la hadak hala along kaprek along ta thetan tu lo ma? Hadak ke lapen kom chot chot hoi la. Laso aphar lapen don. Hadak ke aroi sum yum ya. Oh, oh. Don ko-an dolo dak keklem ke ho? Dak ke do-olo dak ke. Don ni, don thom. Don phli, don pho, don throk, throksi, don nerkep lo dak ke. Aphrang dak ke chek si klem bo anta. Chek ajo lo. Chek jo mane chek abang ke ako pavir thu se si, thesere si ithulo. To. Ne pon ta arjum lang de ho. Ne than avan movie. Pu pen lang pen ma ke arvi nangphan pet lo. Ama dak terang hem hem si pen doret. Dei. Pon ta ne nangpaklang ponpo ho. Halo lasi. Pini arjulonglo mati di non. Itum ne chinghon ik sitame nangthan dunlo je alangli keklem kedam akaprek kaprek ke ne arjujedetlo sitame rong ko-an si ima lahai si ne arju chotlo jo. Lahai ta chek bari hai si lo. Chuning ako ke. Chek bari hai si sitame jo. Hen akimi husu kali. Hen amepikpik jo. Jo. Abagan jo hen ta. Chek ajo tinte pin lo. Ke lapu abang yo, sok keme so le lake chubok lo yo. Nempo, chubok. Ha rong tebok hem mati di ho. Yo. Non ke akhelo damdetlo non abang ke. Non ahut abang ke. Akhelo damdetlo. Khelo damdetlo. Hem adung si klempo, kove iponpo, theso iponpo, segun arong iponpo, sa klem le sa klemponpo, lapu ajat si develop pikji. Itum Karbi Anglong tame mo. Lalo lasi nangpaklang ponpo. Birik hen, ko-an le birik ta jo. Birik ta abang ke abagan si ke-e jo birik ta. Te abirik si birik so sai si. Jo. Lake pu lake Kumari ni, lake ne arjumpo dei. Jo. Ha lake hem tap, hem tap pakka lo alanglitum ta. Jo, phurui ta bang ke. Ekdom archok kethom si itu jo. Jo. Ha lake rong lo mati di ho. Prang prang ason ra. Ha konani akhelu pu athai avelo. Jo. Lake jo hem tap pakka jo ladak ta. Chichi athe ta jo. Jo. Lahai ke organic lo lahai ke. Ha le jo. Jo. Oh, thesi bu pen poisa vang tingni detlo. Jo, thechi ta jo. Jo. Sok ajo si pati ra jo, duita, duita jo. Jo. Oi, thechi ta jo. Ba, di. Jo. Lake ekdom. Ha lake rong lo jo ho. Hem adung si non abang ke, non akai abang ke kam klemlo je ha khelu khelu pu abang ke non abang ke klem nangdetlo. Lasi dak hem adung si kam klempo, rit enpo, ningkan hini ningkan thom ta enpo, lapen jo, hem adung arit ta jo, ekdom thechi ta bhari bhari jo, thechi ta lake hai ke organic lo mati di ho, lahai ke organic lo, lahai ke mane medicine pu athai avelo. Lasi rit jai ahan le nanglitum ta chonam ho, nanglitum akeso kaprek kaprek pen tame nanglitum jokpo lalo. Lasi non alangtum aphan arjupon nang, ahemphu atum ladak hem tap lo jo, ahemphu atum hala ke hemphu kali bon jo ho. Hala hemphu kali pulo. Lasi non pu alanglitum aphan arjupon nang. Jo. Chek ajo si brik ta ke jo, klimso lang. Lake nanglitum ari lo boni. Ko-an achiri biji la ha? Chiri ko-an kan bending ni. Chiri ko-an doji la nanglitum ari? Dak si doji bo. Chiri thom. Tum la dak aphrang ke anta chek ajo bon ta. Chek ajo lo chuning ke. Ke non abang anatum kobi hei si, theso hei si ipon apot lo ma? Kobi achitim e-et lo. Mane mening ke dak pen puan mon sera si ithui. Oh, oh, oh. Ke tum gente la ningkan ko-an lo klemtang ba pining si klemcheng lang ma? Pining si klemcheng lang dak ke. Ho, la inglong hini hadak hom sera. Dak si pining bang dak ako. Ma hu dak inglong hini hom sera e-et la? Hadak inglong hini hom sera e-et lo. Nangli ahin pen ithe hini adak ningje duntha je Sar J I Kathar ta lasonsi thanbom, lahai aphuthak alam nangli social media along paklangpon, kheti klem nangji pu alam abang nangli arjudun long ma theklong ma? Arjudun longlo, alangli kaningje pen neli ke ning arongpiklo, lason nangpo Karbi akhei atum prang prang ke lapuson keklem kedet pen ajoine non ko-an ne keduk kesung nang, lasi non abang ke alang J I Kathar kaningje ta ahok alam lo, ning arongpiklo. Lasi Karbi akhei atum ke lason nangthaksi choklemlo pulote ilitum lahai kheti jongsi klemkle pulote itum la kheti keklem ke menmen amat ke athe longle seta mo athe longlo pulote ladak ke mapak ta nangpipe pu athai avelo thang lapu, lake ne longle lapen lake le hormu pu athai avelo, lake ili methang lo, lake methang asakori ateng lo lake. Lake athe le ke longle, athe longle tik si ili keduk chotlo, athe le longlo pulote ilitum ke kejoi lo. Lasi nelitum ta aphrang ako ke dukpik. An kecho-i aphan hopta pen an isan san nin parthek longle seta non abang ke arnam hirjume arnam aphan ta chemathalo, arnam ta chemathalo, keklem kedam along avarsai nangpilo, lapen kheti bati choklemlo, lapen kove bari cho-elo, non kove ajamon si non osomar ta pacharli longlo, osomar school kedun inglat loklo, kecho nangji reng hu kote anta netum la bari pen loksi netum kereng idunlo, non ta netum ke hidi pu ta ave. Hidi chet ta ave, nelitum ke la ke kheti keklem pen loksi netum ke kacheparenglo. Kheti ta aphrang nangtum la mo pen pulo cho kecho kejun ta kaita kedorde pu. Te nangtum lason kheti son so kheti klemkledet ma aphrang ke rit klemkledet ma? Klem ke klemlo, aphrang pen mote thon non pen mote aphrang ke klemsi kheti ke along ke-ong seta dorde haso hu. Seta non abang ke la ejai vera keklem ta netum ik un-e, arnam hirjume ta dochotlo, arnam ta nangpilo, arnam pulo klem moi nangtum cholongpo pu. Bible along tok ason thaksi kaselet abang pangchir nang, selet le abang pangkrang nang pu ahoklo, arnam kepu ke aphe kave. Lasi netum klem ta klemlo. kecho ta nelitum ik un-e non ta. Lasi bari bithung si nangtum jasemet si klem pon. Nelitum ke bari bathung si jasemet nelitum ke choklemlo la chuning. Homsera bari hini cho-e-etlo, lapen hadak abang ke arong theroilo pusi ako pining abang ke, la chuning abang chek pachem, chek kejor atum aphan pajor-et, pathulap si pining nelitum la. Sok klem pon thu. Sok klemlo, mane bari aketebok la kove-elo, ke kove-edet, la moning abang chetang-edetlo moning pen abang homsera arong thethe lang pu amatsi, homsera arong si ako moning ke-e thuji nelitum la. Inglong isi abang ke, moning ta klem la. La inglong isi abang ke. La inglong isi ke nelitum lo. Oh, la theso si klem thu la. Klem thu la. Oh, oh, la ang ke theso si epo. La arong kethe abang ta non ningkan hini thom bak, ma ningkan thom bak te athe lik longpo he dak ta. Arong do-olo ma ke ita. Arong do-olo. Rong ko-an ni rong pharo isi ra. Hadak rong ko-an ni yang te. Ke-etang he. Ke-etang pharo hini ra rong phlikep. Ke-etang pharo hini ra rong phlikep lo tang ho. Non athe lik longji abang ke. Lasi ningthelo morning si ke lahai atheso. Athe longlo pulote isi avarsai dopo. Kalang lo. Pusi ning lapu chehok pon bomlo, ning the pon bomlo, lasi non la kove rong rong thom vet cho-e chom ta ko-an ne avarsai longlo ningkan ningkan ta. Osomar lo kepacharli punon, ereng hu punon, preng arvo punon, anta lahai pensi, bari pensi chakung nelitum Bari pensi ke nangtupilaplo. Bari pensi nangtupilaplo, nelitum ke ingdat dun abang ta avelo. Chek ipum puta nelitum ke chuthu dundelo. La lahai abari ajamon pensi nelitum ke aningkan ningkan ta la athe longlo pu pen ke nelitum ke lapensi kereng do. Osomar kepacharli ta. La banghini bangthom lo, kepacharli osomar ta lahai pen lo nelitum ke kam puta. Arnam hirjume chongdat depinlo. Si la osomar charli ta. Apinso so abang ke, akleng abang ke, bang hem si padodun kok ahisap lo lapen nelitum ta lapu lang bomlo hala abang ke pining bang back subject chetokdun te pining BA complete po lapen pinso so kebi abang pining moning matric tokpo lapen arloso abang class 7 lo. Nelitum ke thangta nelitum ke hadin hajira puta chongdat depinlo. La ne self help group ni ta klemdunde ma? Klemdunde neli ke. Thangta nelitum ke bang ason arun no doi puta avelo. Thangta avelo nelitum ke la ne methang bari kecho-e chorche lahai anvetlo nelitum ke. Arun no doi puta neli ke pinar ni anta neliphan ke bang nangchongthui nangchobai pen ama document ke aningkan ningkan ta bipon bom ma, aning ke nangpathe bom ma neli ke thangta avelo neli ke bank along pu ya ke thangta ave. Si la nangli thang abari pithung pen lok lo. Nelitum ke la kechoklem ri hong kep pen choklem pen athe kelong pen lahai anvetlo nelitum ke. Da, da. Arun no doi puta bang nangchongthui nangchobai thap cho. La alo kejok nunpo. Arun no doi ke nangchakpo. La nangchak chot nangvetlo. Si non abang ini ke thangta lahai ke. Neli ke nemang ta chehirdunde la kheti klem. La an ta ri jokplotlo. Tangka poisa ta din hajira la chongda jokplotlo. Chek kethu aphrang phrang ko-an ne chek kethu ta nelitum ke chek ta chuthu thelo. Lahai pensi cheparenglo nelitum ke. Ta choro lo. La J.I. Kathar kaningje ke ahok alam lo neli ke chehokpik anlo. Alangli ke la Karbi akhei atum lason ne choklem pute itum konatsi keduk ima dukde. Choklem nai. Lasi J.I. Kathar kaningje alam ta neli ke arjulonglo. Mane phone along theklong-etlo, arjulong-etlo neli kaita. Ne methang ke lang thek che pini theksi ta bang along neli ke lahai kelang kechatpiklo neli. Lason prek prek kelangle neli ke. Lahai alam ke neli ke narsuni ta arju unlo. Ta. Choro lo. Alam ke neli ke. Dak abang ke dhek ke kove-etlo, dhek moning pen jak ko dak pen hom sarasi ithuji pu. Si neli thangta van bui he. Hapu hem pen vanglo, amatsi ke arve bari lo ke ekdom. Nangphan pelo. Amat nangkat, arleng suding nangkat lo, amat ke dak korpi hem si do, pen ongsar hem si do mati di. Nanglitum hem alongsi arve yangsik ta daksi dorelo. Sitame nanglitum keklem kedam aphan nangkarjuji pusi kevang. Alo pen rita nangpak, la ne channel along paklang ponji pusi neli kevang. Lasi pini neli ne channel kelang atum an neli dak rit nanghumrilo. Alangtum keklem lake aphrang ke ladak kebi abang ke chek si kebi ke di. Chek lo, chek lo, masi non pakonom abang ke alangtum abang ke la chek abang ke pathu-et si ako, non abang ke kove ke-epo theso etanglo lapen kove tame alangtum achitim e-etlo pusi mo pen nangthan dunlo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke akaprek kaprek helo pi apotsi kechongdat damre ma puke. Mane alangtum kesarsar ahut setame inglong arit akehelo kehelo si kam klem dam rong ti apot. Setame halatum akeklem abang ke hako ko ta lam chethanlo je inut asai tiki akeng munpo along setame sok arong vangdong lapu-an an asai tiki setame kam klemlo setame halabangso asai tiki abang ke pini ove atum ke chodun uthai avedetlo. Koson ho kipu damji, mane keklem amo avedetlo. Pini si hala an kam keklem pensi la-an ingting kung tiku pen harit kedam pen setame sai ketiki pensi, sok inglong ari keklem pen thangta iponpe, thangta archi ponpe, thangta matha ponpe, arji keding aphan chesik ponpe. Laso pen apotsi klem-olo tema setame labangso keklem abang ke pini, inglong atok kedo atum abang tho ke ale avedetlo. Sakuri ave atum ke rong kedo atum abang ke thangta pini anta avedetlo lasi. Akhelo ta chongdat damlo, chek chuthu dunlo, hajira dunlo, kaprek kaprek kachongdat si pini plengsalo. Setame non ove atum abang ke non sa rural lo, alanglitum setame non abang ke alangtum abang ke lapu kalilo puke alangtum aphrang aphrang keklem amo kave theklongsi non abang alangtum abang ke asomar atum aphan si sik pitikanglo. Lasi alang lason thakthak si ilitum matha pon nangji, itum Karbi Anglong. Lasi Sar J I Kathar setame kheti klem nangji pu alam abang ke lalo. Lasi alanghui pen setame kam abang klem ponlo je sok ke-e punon, ri kendong punon, amethang ta chubok ta klemlo, methang ta rit nonglo, methang ta sok elo. Lasonlo lasi pima kam keklem pensi develop unji, mane kam sai tikilo pote develop unji. Jongsi methang jongsi longle dolo setame, ke-e karchi akam klem ponpe, evi chupur chot pulote lake itum Karbi Anglong ke lake develop un-elo. Laso alam aphuthak neli ithe thini kevanji, kethanji pusi neli pini lapu-an akhelo pen tame neli rit dak anang kehumri dunlo. Lasi alangtum dak jodi han pusitame son thaklo, han pusitame, bojar kejor han hai abang ke dawai do mati di, medicine do. Lasi setame nanglitum aphan pachinilo je rong kedo atum jongsi han vanlo, hithi along vanlo pulote nanglitum lasi nam nangji. Nam nangji pon abang ke medicines avelo lake, organics lo. Ilitum akeso ta long-elo. Hako ko ahut, kesar atum abang ke keso arut kompik. Amek ta mesen san, mane saru saru ta. Pini ilitum ove kimi atum abang ke asasa abang ke sarlo pulote, ilitum abang ke emek chechar si dati. Power sosema si enang krai titi. Tame epar pen saru atum achulok bong atum abang ke pini ta amek dolang abang ke. Mekpi mekso setame abang theklonglang. Pi apot mar pulote alangtum aphan abang ke lasonsi em lahai organics. Mehek hanthu, rit ahan, lahai thichi, bonghom, akaprek kaprek lahai hen phurui lahai si kecho. Apotsi ok aphan effect avedetlo. Lasi pini bojar ahan abang ke edi dokjok tema, pathu mai tema, pachomesen tema, setame itum ok aphan affect do. Lasi lahai ahan abang ke itum ke non ejirkong ahan abang nangpaklangpo. Jo lahai ahan abang ke je de, la non lahai ke bonghom juha pulo mati hadi jo. Bonghom juha ta the bhari bhari jo, lahai ke jo di, jo. Do-o ladak hedi neli, purpidetlo. Jo lahai ke bhari bhari mati di jo, jo. Jo lahai ahan ke bojar jongsi vanlo pulote nanglitum nam nangji. Pini contractor atum setame, lapen sakuri klem atum tame, lapen doctor atum setame, lahai ahan si jasemet abang ke cho nangji jo, bhari bhari athe jo, jo. Lahai ke han men phrulo mati di jo, jo. Jo athe dopik jo. Jo ahan ta athe ke-ong jo lata athe. Anke ek, ethe, theni, thethom, thephli. Hapu anta dolang jo, arlo anta do, di thephli. Jo, thepho. Jo, ba sokong kong rui lo jo, sok ajo si. Ko-an kereng me. Ko-an kejoi. Lasi kam keklem jongsi chepadukruplo pulote, ining hang aling ta longpo. Di, ining hang aling ta longpo. Setame, tolun si lam ningje chot abang ke, pi barak si chingthang nangpo pu. Kitab along ketok do. Kitab along ketok lapu-an lo je, inut kam keklem chepaduk-o abang ke aning hang aling ason longji pu. Bonta inut jongsi lam ningje tolun ra lam ningje chot pulote, pi barak si chingthang nangpo pu. Thik lason thaksi, ilitum akitab along mate Bible along lasonsi isi ketok do laso alam aphuthak tame. Kam abang klem nangji. Kam keklem pu tame arnisi dongpur bate ave chupur akam abang aphan kali. Non ason thak alanglitum ason thaksi kam ta klem nangpo. Sai tiki nangpo, laso sai tiki alongsi aji ason epon nangpo. Lake arji keding aphanlo, lake non chupli aphanlo. Lasi mo pen arju mate dak ningkan kethom an alangtum kam klem. Pima lake ajat ason tame ke-ik archir tame thelongpo. Jo. Laso lo, lasi ne nanglitum aphan pini labangso channel along kepachini abang alanglo, lasi itum sai chitiki nangji lapen neli tame sai chitiki lo neli ta. Ilo arche lo. Lapensi neli ta cholo. Lapen non neli joike lo. Kachongdat pen tame ne kejok longlo. Bang along kachohang dam, kachoram pen akejok longlo. Lapen ramlo setame chitu-i longlo. Kopi pen lo ma pulote bari bithung pen sai chitiki lo. Lahai pensi neli ta chepareng longlo. Lalo, lasi pini labangso channel nangkelang atum an aphan setame ilitum ta alanglitum ason thaksi itum kadokave Karbi Anglong adang ta klemlole pulote, matha ponlole pulote, ilitum cheja chejalo pulote, ilitum Karbi Anglong ke lapu-an anglong setame ilitum ke longle thepik lang. Ilitum kerengji aphan ke la longle thepik lang jo. Longle thepik lang, lasi lason sai chitiki lo pulote ilitum ke halahai anglong, halahai athoi apam along an setame jongsi bari bithung, theso pen chenglok, kove pen chenglok, segun pen chenglok, rubber pen chenglok, akaprek kaprek tame jongsi kechoson an klemlo pulote kopisi itum kasentana lang mati di. Chongdat amatsi chongdat nangnelo. Kecharli aphan setame itum matha amatsi matha nangnelo. Isomar kepacharliji aphan ke poisa amatsi ningri ta nangnelo. Lapen akesung amatsi avelo. Lapen ilitum akedorde avelo. Lapen ajoksi itum ining hang aling ta longpo. Lalo, lasi ilitum akaprek kaprek country along dam, Jerusalem setame kedam atum ta dolo, lapen aparta koson Kohima, Dimapur, Nagaland rong kedo atum sai ketiki ilitum theklonglo. Dei, lasi ilitum Karbi atum ke ajahak atum ke pu inine kedo, ame kejang thap, mate game ke-ap thap lapusonsi klemrong titi. Lasi kecharli atum setame charli imo avedet ke lalo. Lasi pini ke ilitum ke dongkor lang asok asonlo. Sakori le hang setame poisa pina lang. Dongkor tame ason thak mati, dongkor alang ta. Lang kera si chorchomche te do-an alang ta sok longle. Thik lason thaksi tangka ta pipe de sakori ta longle. Lasi tangka pen pite ilitum ke kopi pen lo ma tangka kepalongji aphan ke itum ke bari along longle along arche nangji. Nangli ahin pen the thini nangthanji, non nangli pen neli ningjelo, thanlo. Lasi non akai pen, aphrang akai pen non akai koson kacheprek kematha kekirda nangji, kosonsi matha klempon nangji nanglitum. Neli, saru rat atum seta kepuji. Neli kematha ke aphrang ave ason ke kalidet nangpo, mane rit jai ke anta pine kove homsera lahai arche ponlo pulote aphi ave atum joi muchotpo. Laso ajoinesi kedamtang arni ke neli lapusi klemthap klemplulo ta, non abang ke ningkan kethom ne ningkan pini ke neli la bari si adung arai la hem adung arai si lapu arche ronglo. Sok ta long ako la bari ta chunpon, homsera ta hapre si an ke chu-idun-etlo. Pining ke ako kove si ako kechengthu kove abari. Pu athak an abang ke homsera ethulipo, pu aberan ke lake kove si ethulipo. Pulo. Accha, ante nanglitum aphrang ke lason akheti klemponpedet ahut ke nanglitum aphi ke ali kave lason chetheklonglo ma? Oh, ali kavedet, ivi chupu lapu-an avelo. Nangli jakong kedambomlo, nangli jakong kedambomlo, kesarlo setame ali avedetlo. Ningkan si longpo. Ningkan si longpo, anke ako kaprek ahavar chonanpo ya dak ta, anke sok lapu klempo, anke kaprek ke klemkle. Anke ali avedetlo. Lapusi dambomlo. Ta non ningkan kethom ne ke neli akehelo ta dunde, lapu bari si arche ponlo. Si homsera ta ene pining an ke arje si si an la hapre si angbong abang ke nangdodunlo. Kangchai ta non het kangchai. Non ta ante nanglitum asor tame akhelo khelo ta ke-en nam abang dobom lang ma? Non abang ke avelo bo. Ne ke akhelo kedam abang avelo, la rongkom rongrai bari si non ke arche ronglo. Bari rong si arche lo. Ke ladak non nelitum asor ke lapu joijoi pensi kachebai dam, mane nelitum ke kom dunlo. Sitame rongsopi asor ke mame abang ke hapre si chiri pho lason theso kedok elo. Ale ajahak atum ke longbomlo la abarim atum don ni ne don thom ne ke. Ningkan isi pensi bari isi lo ko si 1.5 lakh an ana poisa komai. Ike laso pen masi nelitum ladak la Phangcho arong abang ke. Nelitum lapusi chihung ronglo kaprek abang ke nelitum ke klem thekthedet. Kete lasonsi ante la nanglitum labangso kachepate ke, karchi ke. Mane hala nepar nanglidet na ba lason plang-un na pu aning amatha abang avelo. Mane hala ave. So ateng pen ako ne tak anso si si klemji. Pu ajat abang. Lason abang si nelitum ke kachebai. Mane kachebai, mane, alam ningje pin pensi halaso amonit, pining ke hapre si pute moning abang ke ne abang ke pine chiri pho chiri throk bak klemji pu lason akachebai abang netum. Ke-e karchi. Ke-e karchi, mane chipupe pin pen. Labang along thekdun long nelitum ta kechengsi abang ke bari ave. Sitame la non ningkan kethom an bari ke-e karchi pen pusok ta do, netum ningkan kethom an ke aphrang ke theng chuplak chotlo sitame non abang netum ningkan kethom ne ke an rire. Laso ajoine si non neli ta ning cherot pon kulo. Approve chelonglo, bari pen approve chelonglo. Mane osomar kecharli labang hini ne bang thom ne ke ta akaprek pen apoisa kalo bari pensi so osomar aphan pacharlilo. So ke bi bang ta. Nanglitum hem tap lo ke di hala. Kalang. Nanglitum rit lok si kedo ma. Arni ma. Ajo naro dokok ma. Ajo ke dode. Dode ma. Anarlo si do. Hem ke tebok het bo. Hem pen tebok het, arni hong bele. Oh, ta, ta. Lapu henlo lasi pini dak keklem kedam atum aphanta arjulo je alangtum aphrang ke, arnisi dongpur mate ivi chupur aphansi klemlo sitame alangtum ale aphan chelongdetlo aphi abang ke. Kerengji aphan ako avi ponbomlo. Alangtum kechoji aphan ta dorde bomlo. Sitame non abang ke alangtum pen a-report longthu abang ke non keklem abang si alangtum abang ke la bari bithung klem ponlo, ansi alangtum asomar kecharli punon, alang methang kecho punon, kangdat pen punon, anta jok ponlo. Lasi pini Karbi Anglong kedo atum an aphanta la neli channel pen nanglitum aphan, isi kachethan chimum, kachethan chimum pu ateng lo, lasi kachethan chimum dam ke lalo, lasi neli ta klempo, nanglitum ta klemnon. Lapen akaprek kaprek ahi anat abang ke matha damde ra. Lason thaksi itum osomar atum pen, ichor atum pen, lapen imethang alongle alongle ilitum ke non ason thak alangtum ason thak le klem pon lonang pusi neli labangso achatai along pen neli kepachini pon thu lapen cheja seroi nang, chethan seroi nang pusi neli labangso channel kebonailo lalo. Lasi dolang alanglitum kopi tong lapu ke klem pon, lapu kopisi klem pon thulo ante ho. Nempo ju. Nempo ke nong lo ma le jo. Nempo. Lapu anta jiman Theso bari hai sil ra. Halahai na jo. Pan et elang pocholo, halahai la tharmit, akheti, kove, theso, kaprek kaprek tame ta klemlo. Kadokave alam chihu chipu det pensi neliphan sitame dak, methang arit ahansi nang-eludunji pulo jo. Lasi je thangta vanpi mo ave sitame alangtum ning kangsam pensi, han, kepon abang ke pon o-elo nanglo oji puta kroikre mane ethe bak, pusi pon chotpo. Lasi alangtum aning keme pensi, nangpidunlo. Lasi ta deng ponpo, ponpo. Han kri lam lang dei ho. Ethe bang tame. Oh, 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 jo. Lahe. Chompo chomepik ta ha. La chome u ho. To choro lo, choro lo. Jo. Ekdom bhari athe si nangludun tanglo. Chomepik lake nelitum. Thor ta thor thelo. Oh. Chome u lake. Thor the. Thor the. Nem phruplung bo bo. Nem phruplung la. Chome u to vida ni tu kalang dang. Bohom juha. Bohom juha lo. Dai ho. Bohom chodam juha longpo. Ja ja do, okay. Lake thor the abang lo lake. Chinilo. Korte, hello guys atum, kelang atum an jo. Pini ta han nangludun ui ta te ponpilo la ethe verji. Athe alanglitum ta pai pachor nang lahelo. Lasi choro lo ni nangludun apot. Thechi ta nangludun thulang ho. Nangludun nanglo puta kroikre. Ja thechi keme husuli jo de, thechi he jo. Nanglang le, lake. Oh, chok ni, chok ni. Ako han si nangludun thura lo jo jo. Choklo puta. Choklo puta arjuje. To. Te ni dam thulang. De. Choro lo. Thangta van movie sita. Nanglitum abang nangludun thu. Jo. Ni ke han chopon longpo. Kedam lo de. Mo. Lasi labangso channel along ako along kaprek kethek pon longbomji, video kaprek kethek longbomji aphan le nanglitum labangso video nang subscribe dun tha de ho.